nengok semangat iko tambah jatuh ke dalam mayu matu ambo. Sebab Kabupaten Kampar alun bisa macam iko le bapak dan ibu. Menangis ambo nengok Rahul ga. Tiap Ahad kami ke Rahul. Tadi malam kami betulak jam 2 mengajau acara di Siko. Pokoknya kami selalu berangkat lambat sebab acara lambat lo sudah malam. Tapi dek semangat jemaah Ujung Batu go hilang pun ni ambo bapak dan ibu. Sebanyak iku wang tepi kiu dek ambo. Layadu sarapan sebanyak iku ni. Tu nama buat ambo katanya kali. Oleh ya. Alhamdulillah. Masya Allah. Masya Allah. Bapak dan ibu yang dimuliakan Allah, ada perkara yang Allah rahasiakan sampai subuh ini. Perkara itu akan tetap menjadi rahasia sampai kita mati. Rahasia itu takkan terungkap bapak dan ibu. Apa rahasia itu Ustaz Bambam? Satu, Allah merahasiakan di dunia ini amal ibadah apa yang akan mengundang ridha Allah. Ketaatan kita yang mana yang membuat Allah Ta'ala sayang ke awak. Indahkan tentu di awak. Allah merahasiakan ridhonya terhadap ketaatan yang dilakukan hambanya. Lalu apa kesimpulannya Ustaz Bambam? Jangan pernah meremehkan kebaikan sekecil apapun. Bisa jadi kebaikan yang kecil itulah yang akan membuat Allah sayang kepada kita bapak dan ibu. Alun tentu kebaikan nan godang nan kemengundang ridho tu le. Alun tentu le amal ibadah yang besar. Kalau amal ibadah besar yang mengundang ridho Allah, maka ndak pernah kemoka, ndak kan pernah dapat ridho. Yang impaknya 2,000 ndak kan pernah dapat ridho Allah. Sebab Pak Dewan awak impaknya 2,000. Ndak kan bisa di awak dah. Tapi Allah Maha Adil. Allah tidak memberitahu kalau itu yang kalian buat sayang dan ke kalian. Kalau itu yang kalian buat dan rahmati kalian. Kalau itu yang kalian lakukan dan masukkan kalian ke dalam surga. Itu dirahasiakan Allah. Amal ibadah mana? Amal ibadah mana yang mengantarkan kita ke surga? Nakkan tentu di awak dah. Buatlah amalan sekecil apapun bapak dan ibu. Bisa jadi seekor semut yang masuk ke dalam gole awak, awak keluarkan. Jangan-jangan itulah doa yang membuat dosa diampuni. Doa seekor semut yang kita selamatkan dari gole awak. Bisa jadi. Maka jadi lulu je samui tu langsung. Langsung diminum je samui tu. Kalau bisa selamatkan, selamatkanlah. Mulai beko kalau ada ayu bat basomui, beko selamat dulu samui tu. Kadang ada awak akan dak apa buat sehat ke nyinya. Enggak anjak selamatkan le bapak dan ibu. Anak ayam yang terpisah dari induknya. Kalian gabungkan, kalian cari induknya, kalian pertemukan dengan induknya. Binatang yang terpisah dari orang tuanya, bisa jadi kebaikan itulah yang akan membuat awak berjumpa dengan keluarga di akhirat nanti bapak dan ibu. InsyaAllah. Kalian jauhkan batu dari jalan yang dapat membuat orang terganggu. Kalian jauhkan duri, paku dari jalanan yang akan membuat orang ternyanyuk. Bisa jadi itulah kebaikan yang akan melapangkan jalan kita menuju surganya Allah. Makanya bapak dan ibu, amal sekecil apapun jangan pernah kita pandang remeh, karena kita tidak tahu amal ibadah mana yang akan membuat Allah Ta'ala sayang ke awak. Makanya beramal lu biasa ketek.
Buat aja. Contoh solat tahajud. Dia kalau nak 8 tak lomak dah. Tak boleh macam tu dah. Bapa dapat buat bapak dan ibu. Rupa terjaga 2 rakaatnya, masuk ketiga mulai sakit kepala. Apa je nyawa? Tak lo. Mak kalau 2 rakaat oso-oso tak sodap ke dok. Nabi biasa 8, jangan ragu, jangan bimbang. Amal kecil belum tentu tak berguna, tak berharga di mata Allah. Kenapa? Karena ingat, sekecil apapun amalan, balasan ridha rahmat Allah kita tidak tahu di mana letak Allah Ta'ala menumpahkan sayangnya terhadap kita. Makanya bapak dan ibu yang dimuliakan Allah, baca Quran tak harus 1 juz. Oh, salaman dapatnya silahkan, monggo. Jangan pernah kita memandang amal sedikit tak berguna. Infak sedekah tak harus banyak. Berapa sanggup subuh? 2,000, 5,000. Jangan pernah remehkan. Jangan-jangan infak seketik tu yang nanti mendatangkan berkah. Memang awak ndak ponyong nan 2,000, kalau 20 kan ponyong awak Jadi nan 2,000 ko ikhlas betul awak 2,000. Jangan 2,000 tu nan boni. Kadang sesudah membayar 20 tu menggigit tangan memasuk tu. Mana kan datang dari Allah Ta'ala? Berfikir memasuk 20,000. Rupanya kalau 2,000 lah lapang bono hati. Tapi jangan salah pakai lo kaji ke lah. Mereka 2,000 je lah Ustaz. Pokok bapa jauh Allah Ta'ala kan sayang ke dia. Tidak. Mana amal yang akan mengundang ridha kita tak tahu bapak dan ibu. Makanya bapak dan ibu yang dimuliakan Allah, apa kata Rasul? La tahqiranna syai'an minal ma'ruf. Jangan pernah kalian sepelekan perkara kebaikan, walaupun sekecil apapun. Kendati pun kalian berjumpa dengan saudara kalian, munbasitun ilaihi wajhuka, kalian berjumpa dengan saudara kalian, kalian senyum kepadanya. Jangan pernah remehkan senyum kepada saudara. Cuba bayangkan, senyum luar biasa bapak dan ibu. Koci amal ibadahnya senyum, bisa menjadi hebat. Jangan pernah remehkan. Membuang duit di jalan, senyum terhadap saudara, itu bukan amal biasa. Amal yang kecil pun Allah cintai, karena amal yang kecil kalau continue, kalau selalu kita lakukan, ahabbu ilallah, amalan itu amat sangat dicintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Banyak awak gini yang berselisih, siapa menyapa tak mau senyum dah bapak dan ibu. Awaklah senyum bono ginyonya. Pak, senyum awak inyo ha. Cuma buntal ya, buntal apa namanya? Cuma apa buntal kono gesek, cuma itu tu munyung gawak. Awaklah senyum bono ginyonya. Rupanya sudah bercokak tu bininya rupanya. Batiklah macam buntal ajurnya. Tapi ciajulah, awak tetap memberikan senyum. Amal terbaik itu bukan berarti besar. Ittaqun nar, takutlah kalian ke neraka. Bentengi diri kalian dari neraka. Walau bisikit tamrah, walaupun kalian berimpak bersedekah setengah biji kurma, setengah kurma kalian belah 2, 1 kurma kalian belah 2, setengah kalian makan, setengah kalian bagikan kepada kawan. Bisa jadi yang setengah itu yang akan membentengi kita dari neraka. Bayangkan bapak dan ibu. Jangan serapan sebanyak ikon dan disedekahkanlah. Kurma dan sekowik je sebolahnya bisa membentengi awak dari neraka. Aku jangan remehkan sedekah wang. Maaf cakap lah pak, kok rokok nanti sedekahkan dia. Saya esok tinggal temo je. Temo je. Kan itu. Saya esok kalian sanak ni kan itu. Ya bapun sebatang bodoh mah. Temo je lah pak. Kok kerupuk bagi separuh dapat le, nasi goreng sesendok le, temo je lah. Sebab di mana Allah Ta'ala ridha dengan kebaikan,
kaji pagi ini Ustaz Bom sampaikan, manusia tidak akan tahu. Makanya jangan pernah remehkan kebaikan sekecil apapun Bapak dan Ibu. Buatlah kebaikan selagi lagi tolong. Dan kedua, rahasia kedua Allah akan rahasiakan dari kita. Jangan kalian remehkan perbuatan dosa. Allah merahasiakan dosa mana, maksiat mana yang kalian lakukan yang membuat Allah Ta'ala murka. Takkan tentu dia awak dah tentang dosa mana nan membuat Allah Ta'ala benci. Berhati-hatilah sekecil apapun dosa berfikir untuk membuatnya Bapak dan Ibu. Tak tentu dah awak mana nan membuat Allah benci tu dah. Kadang tak dosa nan godang tu, dosa nan ketek nan membuat Allah Ta'ala murka. Banyak orang kini solat rajin, mengaji tak tinggal. Kok bisa hidupnya susah Ustaz? Kok bisa rumah tangganya bermasalah? Apa dosanya kak? Rupa dosa sepele. Apa? Penduto. Tutup. Ayo Pak. Jangan gara-gara penduto kok. Kociknya. Tapi bisa membuat hidup wak hancur. Dek gara-gara berduto. Tu tondo dosa ketek jangan bergora-gora. Nan ketek ku kadang-kadang mengundang murka Allah. Banyak awak yang selamat dari dosa godang, tapi dosa kocik belundo je tawi. Belundo tawi. Leh paham ninya? Dosa kecil, ingat Bapak dan Ibu, dosa kecil kalau dilakukan terus-menerus dia akan besar. Orang lelok dok. Dosa kocik kalau dibuat tawi menawi godang jadi. Dan kedua, kenapa dosa kocik menjadi godang? Dosa kecil kalau kalian bangga melakukan dia akan menjadi dosa besar. Banyak orang gini bangga ambil dosa kocik. Nyo kocik dosa dia. Godang suruh. Dosa kecil kalau kalian lakukan di bulan mulia, ini menjadi godang. Ini kociknya tapi dibuat di bulan mulia, godang jadi. Contoh, bulan puasa. Biasa pun tu salah agaknya keteknya. Tapi di bulan puasa Bapak dan Ibu, awak lakukan dosa, maka dosa kecil di bulan puasa bisa menjadi dosa besar sebab kita lakukan di bulan mulia. Dosa kecil kalau dilakukan di hari mulia dia akan menjadi besar. Maka ingat, bukit nan paling besar di dunia dia tidak langsung menjadi besar. Apa bukit tu dek godang? Bukit berasal dari batu yang kecil, kumpalan batu menjadi besar. Macam tujuh dosa. Buat tawi, dosa kecil akan membukit, menggunung. Makanya dosa kecil jadi godang. Tak langsung godang je bukit dia, dari batu orang kau jadi bukit tu. Contoh tu dosa tu. Kalau dosa kecil buat tawi godang jadi. Aku jago diri dari dosa kecil. Ia tidak berzina awak dok. Laki-laki apa-apa. Tapi menengok foto, menengok bini uang di HP kau terbulolang mata tawi. Tidak berzina awak dok. Tidak awak selingkuh dok. Tapi nampak di HP nitik jeliu tu. Itu yang nampak dia tawi. Nak habis dosa kau tawi babuik dok. Banyak awak macam itu pak. Dan tak dengan babi selingkuh dan don. Tapi nengok HP kau tak henti-henti dok. Dosa kecil tapi tawi. Godang jadinya. Hati-hati Bapak dan Ibu. Contoh, Ustaz, kami tak bertahu Ustaz. Kalau jongkok, kalau nyangkungnya. Hati-hati Pak. Jujung botolnya Ustaz, minum-minum hati-hati. Tak ada bertahu Ustaz, hati-hati. Bersidoka dan Ustaz piti superwin, hati-hati. Ingat, dosa kecil jangan kalian sepelekan. Berjudi memang bertahu, tapi mendekati judi kita kadang-kadang doa jujung botol, kalah jongkok, kadang-kadang main bayar ayu. Itulah kadang yang membuat Allah Ta'ala benci Bapak dan Ibu.
Kadang nan dosa-dosa sepele tu nak membuat Allah Ta'ala jojok ke awak. Awak leton tu itu ndak elok no. Tapi tiap malam main domino. Tak usahlah main-main awak lah. GSSB jangan main domino je GSSB ke lah. Kau sarah nambo ke? Kalau macam ni ikut semangit solat subuh, jangan dokek je batu dulu leh. Tak ada bertahu Ustaz. Dongon kaji kau. Tak harus bertahu nama ambil Allah Ta'ala banci tu dah. Malah habis ya ini susun kacau tu. Apa nak jojok Allah Ta'ala ke awak? Susun kacau. Mak apa dah mak susun kacau dia? Sudah susun kacau lo batu tu balik. Sudah susun kacau lo balik. Tak sudah main batu tu dah bapak dan ibu. Secara zahir pak itu mak cakap main wang tak sehat tu. Secara zahir ni tak pernah sudah kau juru tu. Tak pernah sudah. Tak ada positif seketik je main batu tu lai. Wang main batu kau codiok matematika itu aja tak ada lain dah. Cik tu je nya. Bawa bantang batu tu ambil bolehnya. Oh bila congai ambil boleh. Oh wang metong pun yang wang metong. Ini sekali batu. 20 tulis 20. Tu ni pak lobby nak lawa dulu. Aduh. Makanya tinggalkan sebab kita tidak tahu kadang hal-hal seperti itulah yang mengundang murka Allah. Apa betul Ustaz? Dongen nanti. Kono awak nang kompet bego tengoklah. Aku apa-apa yang lagi SB go jauhkanlah batu-batu domino tu. Kalau bisa yang ada warung jangan dibuka lah domino le. Awak nan ada warung untuk memanggil pelanggan, tak itu dah bapak dan ibu. Kalau sempat luang berjudi di warung awak, dan paling banyak dosanya tak orang berjudi, orang yang punya warung tu paling banyak dosanya. Sebab mereka dia yang memfasilitasi. Ini yang memfasilitas. Bapa banyak bertahu balapan, awak 8 dosanya, cik seorang dosanya. Aku janji undang-undang orang untuk ramai. Ujung-ujungnya bau hutang bapak dan ibu. Yang percaya lah kalau lah kodok nak kuih batu tu bau hutang udah lebih kodok. Aduh. Biarlah kau dari awak biasa-biasa. Rezeki insya-Allah nak akan tertukar dah. Aman, jauhkan batu domino tu. Rusak nak kau hidup batu domino kau. Lah, jangan remehkan keburukan sekecil apapun. Berhati-hatilah. Pandangan, pendengaran, makanan dijaga oleh elok. Sebab akan membuat awak terbedo tu bukan yang haram aja. Bahkan langkah-langkah menuju ke situ berhati-hati. Allah Ta'ala bahasakan dalam Quran, la taqrabuz zina. Jangan kalian dekati zina. Berarti tak zina tu yang bahaya semua ada pak. Mulai bahayanya bukan zina, tapi hal-hal yang mengarah ke zina. Jangan kita dekati. Begitulah awak disuruh berhati-hati. Sebab yang akan membuat murka Allah bisa jadi perkara yang biasa, dosa kecil, ternyata itulah yang mengundang murkanya Allah. Ambo yakin dan percaya apa yang menimpa negeri kita hari ini semua nak dek dosa godang kepada bapak dan ibu. Ada dosa-dosa kocik yang tak bisa hilang sampai kini dah. Musibah dan sampai hari kau nak hilang-hilang, tak apa dosa keteknya keteknya. Bayangkanlah. Makanya introspeksi di rumah bego. Tinggalkan hal-hal sekecil apapun, tinggalkan. Supaya kalau nan godang joleh, dak insya-Allah nak akan tabuik dah. Tapi nan kocik kadang-kadang ibarat lewat di lapangan bola. Ada rumput pak, ndak awak sadarnya lokeknya di celana awak. Kalau taik kau bau pasti ndak akan tertijak awak dah. Tapi ndak selamat awak dari rumput dah. Cuma tu dosa kocik, ndak selamat awak dari dosa kocik. Kalau dosa godang amannya. Cuman yang akan membuat awak terbedo bukan hanya dosa godang. Ingat, murka bisa jadi datang karena dosa-dosa kecil bapak dan ibu. Sebab dosa kecil kalau tawi menawi, dia akan menjadi besar. Berhati-hatilah bapak dan ibu. Waspadalah. Yang ketiga, nyompek kayaknya. Sudah tu makan jodoh buat bekol.
Ambo mohon maaf Pak. Kalau ndak mau pakai makan ciko janundang je dan soleh. Nak tolok kau kan itu. Solat. Habis Pak Eko. Dan ketiga, Allah merahasiakan ke banyak orang ujung batu hadir. Jangan kita baca nan di luar masjid. Terlalu panjang anak lidah awak membaca orang. Awak nan dalam masjid kau je lah awak baca. Siapa di antara bapa dan ibu yang dimuliakan Allah? Siapa yang disayangi Allah yang di dalam masjid? Demi Allah, kalian tidak akan tahu siapa yang menjadi wali di dunia. Siapa yang paling dokek dengan Allah? Siapa manusia yang disayangi Allah? Ndakkan tentu di awak dah. Apa maknanya Ustaz Bambang? Jangan pernah meremehkan orang lain, kerana orang itu bisa jadi kekasih Allah di dunia kau bapa dan ibu. Allahu Akbar. Makanya jangan suka mencuci-cuciin wang. Jangan wang nak cuciin tu kosan dokek botol dengan Allah. Jangan berdoanya leh. Terbasic jadi hati dikabulkan Allah. Ambo jangan cucu body nyanyo Pak. Dah banyak orang mencuba tu. Ndak ambo berdoa langsung dikabulkan Allah. Ndak tu asli tu. Ambo banyak buka usaha kolam, usaha iko. Kalau ada orang salah niat, ndak bagi hutang segala macam, ndak ambo doakan tu. Hancur hidupnya langsung. Tu lu nak berdoakan dulu. Itu contoh. Maksudnya kalau orang nendokek dengan Allah, tak perlunya minta dah Pak. Orang yang dekat dengan Allah tak minta. Boy dah lah kalah langsung Pak. Aku hati-hati meremehkan, merendahkan orang menyanyi wang. Jangan-jangan dia adalah orang yang dekat dengan Allah. Hindari merendahkan orang. Ingat bapak dan ibu, tidak ada manusia yang sempurna di dunia. Tak ada orang sempurna. Orang kaya, kalau tak ada orang miskin, tak ada guna orang kaya. Tak ada guna jadi kaya kalau tak ada orang miskin dah. Siapa yang cat rumah apa kalau tak orang miskin? Apa yang cat seorang? Lekana mu orang kaya yang cat rumah seorang. Uang sehat tak ada guna Pak kalau tak ada orang sakit. Iya tak? Uang kuat tak ada guna kalau tak ada orang lemah no. Tak ada yang sempurna di dunia kau dah. Ustaz je tak ada yang sempurna dah. Ustaz, ada ustaz yang hebat sadonya, tak akan pernah jumpa dah. Kiai Haji Zainuddin MZ almarhum, pelompang rekaman suaranya di mana-mana masjid gini. Rekamannya, audionya. Pernah tak Bapak Ibu dengarkaninya rekaman jadi imam? Ada taknya jadi imam? Tak ada dah. Itu tanda Kiai Haji Zainuddin hanya ceramah aja. Ustaz yang hebat imam, Tisi Sudais. Dipanggil ke Jakarta, khutbahnya dulu. Tapi khutbahnya yang menjadi buah pikiran orang Indonesia? Tidak. Ketika beliau datang ke Istiqlal, yang dikonang di orang Istiqlal berguncang dengan Imam Syekh Sudais. Tak ketubahnya tapi doang nak. Nya memang tu udo-udo imam mantap. Imam mantap ajuru. Iya ndak? Nah, ada sempurna Pak. Ada ustaz kau pandai sodor, imam jago juga, ceramah hebat juga. Tak akan jumpa Pak dah. Aku nyambu disuruh dek Bang Haji Jani jadi imam. Cina lelo poca be kono nyambu. Awak ceramah je dah menggelegar. Kalau imam menggelegar ndak lama ada Pak. Bunyi lelo kalau menggelegar. Aku ambo akui lah kelemahan itu rupanya. Oh siapa tadi sebut dia? Ustaz Hasim Ar-Razi undang lah. Ceramahnya je lah mak imam nak ngaunya imam. Tak ada yang sempurna dah. Makanya hati-hati. Orang kaya sempurna dengan kayanya? Tidak. Piti banyak kadang-kadang selera makan penyakit banyak bapak dan ibu. Orang miskin yang tak banyak duit lah, tapi seleo cuna nago. Suku dokek, suku tanda bapak dan ibu. Tu tanda lebih cik kurang cik awaknya.
Pilihlah dia apa? Piti banyak ke awak sakit atau piti tak ada selera makan mulai mantap? Mu awak selera makan mantap lah pak. Biarlah kuang-kuang piti pak. Tapi tak boleh macam itu dah. Ditakdirkan kayu, alhamdulillah. Tak sempurna manusia satu pun. Berhati-hatilah bapak dan ibu. La yashar. Jangan kalian menghina satu kelompok yang lain. Jangan kalian hina. Asa ayyakunu khairan minhum. Bisa jadi yang kalian hina itu lebih hebat daripada kalian. Jangan hina menghina. Hancur agama dek gara hina menghina itulah. Sampai masalah kaji jangan hina-hina. Ke mana-mana ni kan masuk surga sudah joleh dah awak ke depan. Solat 28, ambo yakin jangan kalian solat 20 dan 8 lah. Nandak solat tarawih yakin ambo masuk surga. Sebab solat tarawih itu sunat, Pak. Iya. Bisa jadi yang tak solat tarawih itu masuk surga. Sebab sedekahnya banyak. Rupanya ndak lah solat tarawih nak mampu ke surga, sedekahnya pula. Bisa jadi bapak dan ibu. Aku jencela mencela lawak le. Kunut ndak berkunut, bismillah ndak berbismillah. Buik lah kalau lah lomak perasaan kau masuk sodo ya. Ha, abang agama tu? Lomak je abang agama kau. Siapa maju ke depan lomak. Imam siapa pun, khatib siapa pun, tu sodap do agama tu. Siapa pun diundang kau mai menganguk menengok ceramah. Ha, dua orang ujung batu tu. Tapi kalau lepas cakap, aku ndak awak ke dunia. Tu siapa teleh kalau ndak awak? Antu teleh. Namanya nu pilih le. Sabitlah. Pangoleh lo. Kalau makan lomak wak tawi bapak dan ibu tapa. Ndak lomak jadi taparu dah. Memang harus dimakan dan ndak lomak biar lomak taparu. Ceramah macam itu juga kalau didongak ustaz hebat tawi. Ndaklah hebat ustaz tu jadi dah. Harus didongon ustaz ndak hebat bapak dan ibu. Iya ndak? Ndak bohong tu. Tapa tu dek lomak, dek awak sesekali makan maco. Cubalah tapa tiap hari tiap makan. Ndak kan lomak tapa tu dah. Undanglah ustaz tu kau mai tiap minggu. Sebulan ustaz tu undang kau mai. Kau nak muta orang ujung batu kau semua. Sudah tak punya nyak tu kau laleh. Padahal mak ustaz tu bertamu dah. Tu kau laleh. Aku je pilih-pilih guru. Dek lah mak Ustaz Somad, dek lah mak Ustaz Adi Hidayat, Ustaz Zulkifli. Dek ada kami ustaz-ustaz goreng maco ke pak. Maka dek lah mak tapa tu kan ni. Kalau ndak ada ustaz goreng maco, mana kalau mak ustaz tapa tu? Maka dimakan je goreng maco ke. Supaya lah mak makan tapa je sekali. Aku minggu esok makan tapa rencana aku. Tapi dek le makan goreng maco pagi kau pasti lah mak besok tu. Pasti lah mak tapa tu. Pak. Ini sebab lah makan goreng maco pembandingnya. Boleh faham ni ya? Apa maknanya? Ambo ndak ada diberi kabar pengurus. Ternyata GSSB bukan ustaz jauh tawi. Ada ustaz dalam. Buat tawi macam kau semangat. Jangan pilih-pilih guru GSSB kau. Bermasalah awak bapak dan ibu. Bisa jadi ustaz dalam tu yang disayangi Allah. Sebab keikhlasannya nak tentu dapat berdakwah tu. Kami jauh-jauh kalau tentu ikhlas sekali bapak dan ibu. Contoh ambo lah kalau nak diberi makan lah tentu ikhlas ambo kan. Lah sakit bawi ambo tu nak itu. Jadi ustaz dalam kau nak ada beban fikiran jangan-jangan ilmu tu ikhlas dari mulutnya. Maka jangan pilih-pilih guru siapa pun buat macam kau. Sesuai dia? Jangan hina-hina. Sebab masalah menghina ke luar biasa. Luar biasa masalahnya. Hancur amal ibadah. Ada cerita singkat. Cerita kola dua dongakan. Tapi ustaz berulang balik. Kesombongan pohon kelapa dokek sayu bayam. Ya. Bahaya bapak dan ibu. Apanya pohon kelapa dan tinggi. Bayam yang ondah. Sayu bayam ada di bawah kau pak tambak bayam. Kalau ndaklah ambo lindungi engkau do bayam,
Engkau kalau habislah dek manusia. Dipijak-pijak dek binatang dek kau bau. Tengoklah dek perkasa menjulang ke langit. Sesado yang ada di ambo kau tak pakai dek manusia. Mulai dari batang untuk dinding rumah sampai ke daun-daun untuk ketupek. Pucuknya apa lele dicole dan anak muda dek lebaran dia. Macam tu lah ponting daun pucuk ambil tu. Lidinya untuk sapu. Kambiu muda dijual layunya luar biasa. Yang tua untuk gulai. Masya Allah. Tengok Dayan. Tengok ambo. Kalau engkau endo aduh nyinyo. Nyinyo kambiu dah kek sayu ba. Sombong minta ampun pun kelapor bapak dan ibu. Bercakaplah sayu bayam di bawah le. Olah tu kambiu. Olah tu do. Ado dia engkau tak ado dia dan ado dia ambo tak ado dia engkau dah. Engkau banyak lebih engkau. Tapi pernah tak engkau terfikir kalau manusia naknya engkau dijuluknya pakai sadau lah tentunya naknya. Diadun kepala engkau tu bosi tentu naknya. Ambo kalau manusia naknya dicabui ambo elok-elok langsung dimandikan ambo ke dalam air ke dalam copak. Mandi-mandi ambo di dalam tu. Engkau tak ada. Kalau melawan engkau ndak sadau je le kata bawa di cari orang ni. Lai tahan dan kau bawa dia ni. Pokok engkau kan jatuh di buihnya ni. Tu temonong kan biru pak. Lah dua kala tu. Kalau ndak pakai sadau bosi bawa nang ke menurunnya. Ambo sekali bacui langsung jatuh ke dalam ayu. Engkau kalau lah tanggal dari apa? Tandanya ke mana? Janjan engkau go tak sampai dibawa ke wasi ke semen. Pocah ke bolu engkau ni nya. Keluar kicap engkau tiba di bawah ke ni nya. Ndak ada kambiu jatuh babo di bate tu langsung tak ada jarangnya. Berfikir lah engkau ni nya. Engkau bertaruh nyawa turun ke bumi kan. Ambo ndak ada langsung mandi ambo ke dalam copat. Lah sampai engkau di bumi habis penderitaan engkau ndo. Langsung dicai sulak di amak dunia. Dicainya parang, dikubaknya kulit engkau. Pokoknya engkau kan dibuat botak di amak dunia. Betulah penderitaan kambiu tu bapak dan ibu. Habis penderitaan, lah botak dek mata parang, rupanya punggung parang nang kan dihantam leh. Tadi mata, aku punggungnya kan dihantam supaya pocah kambiu tu. Menangi engkau menanggung kambiu. Dan mandi-mandi je dan dalam baunya. Masih sedap je bau dan ni. Rupa mak cakap bapak dan ibu lah di kopingnya kambiu. Cukupkah penderitaan? Ndak. Langsung dibawa ke mesin kambiu bapak dan ibu. Langsung dibawa ke pangu langsung. Kan dibuat kambiu kau memisahkan dari tempurungnya. Melulung engkau nak tentu engkau. Mata pangu tu hany. Di Honden dah mak. Abi penderitaan engkau? Ndak. Diporanya engkau sampai habis. Sampai engkau tak berdayo. Sampai engkau tak bermayo. Sampai engkau berpisah dari isi sendiri. Keluarlah santan dari di engkau. Habis penderitaan engkau? Ndak. Ambo diambil oleh amak tu dari dalam copa. Dipotongnya ambo. Rupa amak tu sayang ke ambo. Takui ambo patah ndak mantap. Dialih pakai tangan. Allah. Sayu bayam dipotong alih pakai tangan. Sayang amak tu ke ambo. Ndak lopenya ambo patah berdorak dah. Engkau ndak ada. Kuali lah panas. Masuk engkau copek. Ambo alun lain. Ambo mandi-mandi je baunya ni. Engkau copek masuk ke dalam. Pokoknya engkau sampai melulung di dalam dulu. Lah menangi engkau lah menggelogak bau ambo dicelupkan ke dalam. Bosuh lah awak bodoh kambiu. Sampai awak menggelogak. Disodikan, dihidangkanlah, dibangkit. Rupa dimakan di apak balik tangkarajo. Yo sabana lama sayu bayam. Ndak pernah sayu kambiu. Ndak pernah nama kambiu tu tak buat. Apa kan disombongkan pak? Dia banyak kala bayam rupanya ndak ada arti kambiu tu. Tu tanda awak lebih cik kurang so. Cik, jangan pernah menghina. Ingat, ada di awak, ndak ada di wang. Ada di wang, ndak ada di awak dah.
Ingat, kita ini tak ada yang sempurna. Makanya kita hidup, disuruh kita saling berpangku tangan supaya menjadi sempurna, Bapak dan Ibu. Sesuainya, itulah togak Bang Haji tadi mundang si Dr. Ar-Razi Azim tu. Tu tak bisa inyo mundang, harus satu sama-sama, Pak. Dan kayu-kayu dermawan lah. Kau tak Ustaz dokek ke dong? Tak bisa, jangan jodoh apa, harus sesama, tak bisa ada pengurus orang no. Orang kayu ikut, dan adolingnya ikut Pak Dewan Awak, adolingnya nanti di calling. Sebenarnya ambo bisa, ambo menolongnya kawan ambo pengurus di Masjid Ayah An-Nur tu. Tapi dia tak bersobik, dah tahu je lah kan dia. Biarlah, boleh dia orang siko je, tak apa je dah. Tak masalah tu Bapak dan Ibu. Mantap, tapi ya sama-sama Pak. Takkan jadi kalau tak bersama, percayalah. Yang terakhir, Allah merahasiakan kematian. Allah rahasiakan kapan kita mati, di mana kita mati, dengan cara asbab apa kita mati. Takkan dikasih tahu Allah. Apa maknanya Ustaz Bambang? Karena mati itu rahasia. Bersiap-siaplah selalu Bapak dan Ibu. Tak tentu dah datang malaikat maut duduk. Yang lebih parahnya lah Ustaz Bambam sampaikan di ujung batu, bukan sekadar rahasia kematian, tapi di akhir zaman ayyadhara mautul fuja, kalian akan melihat, mendengar kabar hari ini orang banyak mati mendadak Bapak dan Ibu. Mati mendadak, takutlah dengan mati mendadak. Jangan main-main nyawa leh. Bila mati nak kan tentu. Sehat dan Ustaz, tengok pagi sehat maraton, siang mati mendadak. Yang sakit hari ini alun tentu mati lah Pak. Tapi yang sehat main bola yang tadi subuh bisa jadinya mati siang. Sebab mati memang rahasia. Jangan kita menganggap lun soleh Ustaz, tak pakai oso mati ke Pak. Kalau nya nak tiba-tibanya. Apa lagi ni? Apa masalah mati mendadak Ustaz? Allah singkatkan waktu bertobat kita. Kalau orang dulu tak mendadak, banyak masa bertobatnya. Dibuat sakit dulu Pak. Kan bertobat waktu dulu orang sakit ke tobat. Dan kedua yang tak lama mati mendadak, sakit tu kalau tak ada rugi Pak. Sebab sakit itu pelebur dosa. Kau ancak je sakit sebelum mati tu. Jangan minta-minta dan kalau apa nak nyusan anak bini tu. Biarlah susahnya lah lama tolong anak bini kau mah. Biarlah sakit kat 2 minggu 2 pukul rupai wak. Kalau bisa. Tapi tak bisa request dah. Tak bisa request. Kalau boleh dipilih, ancaklah sakit lalu sebelum mati lah. Tapi awak minta-minta menangi kalau tak lah. Nampak neraka serugo tu kan mati tu Bapak dan Ibu. Kalau lewat sakit lalu kan, Ustaz Arifin Ilham, tu ada videonya. Ustaz Arifin Ilham kan mati, kan mandangnya ke langit tu. Ada videonya. Diimbaunya bini ketiga. Cayang, tayang, sayang. Ini 3, itu panggilannya. Adonan diimbau sayang, adonan tayang, adonan cayang. Pokok yang ketiga. Apa kecik Ustaz Arifin ke bininya bertiga? Dek, sayang, imammu akan berangkat sebentar lagi. Ustaz Arifin cik pandangan kata. Nampak dia tu yang terinambo nak kalu lah. Tu bontol yang bawa kena panggil lah. Nampak Pak. Aku dekat-dekat meninggal tu ada kesan ditengokkan Allah. Ingin jawab. Hari ni tak itu dah. Request tak bisa. Bagaimana Ustaz? Sikap yang pertama. Bergiatlah beramal. Jangan tunggu-tunggu je beramal. Kan mati wak Bapak dan Ibu. Dunia kau pasti ditinggalkan. Tidak satu pun manusia yang berkata berani hari ini mengatakan aku tidak akan mati. Carilah manusia yang sanggup. Biarlah Kristen, Buddha, Hindu, Konghucu, ateis, seluruh manusia di dunia meyakini bahawa kita pasti akan mati.
Tak ada orang tolok menyabut dan tak kan mati dah. Tolok sabutlah. Pasti mati wak bapak dan ibu. Pasti tu. Selama ku isi kepala ku yang tak pasti je si. Mak cakap, awak kemoka. Alun tentu le. Besok kan ngundang Syekh Hasim apa? Syekh Dr. Hasim Razi. Alun tentu le. Besok ambo kan ke Padang. Alun tentu le. Besok ambo kan ke Jakarta. Alun tentu le. Ambo nak makan lomak besok di pasir. Alun tentu le. Terlalu banyak kita memikirkan yang belum tahu pasti. Alun tentu le. Alun pasti. Itu isi kepala awak. Sementara yang pasti tak masuk ke main dah. Apa yang pasti itu Ustaz Bom? Kita pasti mati bapak dan ibu. Masuk kau main dia. Kan mati wak. Percayalah. Lolok kau je le. Beramal lah. Banyak jalan-jalan mati mendadak nampak nengok. Iya, nan 50 mati mendadak pak. Jangan ngayal lah nan 70 nan aman gini dia. Kalau ada di kampung nan 70 tengoklah sehatnya insya-Allah. Nak kan mati mendadak datuk tu dah. Nyo badannya tu mati memang dia tak bisa dipakai lah. Wang dulu tu memang kuat sehat. Maka meninggalnya tu memang tak tahan di underdeal tu le bapak dan ibu. Awak ndak ada. Badan sonang beyiyo makan. Pantang segala dimakan. Itulah yang naik membubung kolesterol, gula, tensi. Mati mendadak pun datang. Begitu lah. Jangan main-main je lah. Balik alih je lah. Artinya apa? Bukan hanya ke SSB ke. Tiap subuh pai. Tiap subuh. Salat jemaah apa? Dan tinggal je salat jemaah lah. Kau turun musibah ke ujung batu ke masjid ke insyaAllah diamankan Allah. Aku jangan tinggalkan masjid. Masjid jangan tinggalkan. Salat berjemaah jangan pernah tinggalkan. Pasti sayang Allah Ta'ala ke awak insyaAllah. Sekecil apapun kebaikan lakukan. Sekali badan memakai kain kafan. Ingat bapak dan ibu, bendera putih itu hari ini berkeliaran. Berbelok-belok. Bendera kematian. Tulisannya innalillah. Ingat bendera tu pastikan sampai ke rumah awak. Tunggu je lah. Tunggu. Tak akan tuan-tur. Pasti sampai ke rumah awak. Tak siapa-siapa nak dibawanya. Tunggu je lah. Cuma main-main. Kalau lah makai kain putih, tak kencan makai ko juga lah. Sekali makai kain putih, demi Allah, tak akan pakai kain lain wak pak. Sekali masukkan yang lahat bapak dan ibu, tak akan naik juga ke tanah goleh. Sekali berlayar menuju akhirat, demi Allah, tak akan pulang buat ke dunia goleh pak. Sekali pai tu tak akan balik oleh. Jangan main-main jadi dunia goleh. Kiamat dunia goleh bapak dan ibu. Itulah terlalu litak dan cuba nak rupak nak tahan. Lah kalau you matu ambo dak mana. Itu kemati ke kira le. Ambo mohon maaf pak. Kalau ikut takwid apa ambo mohon maaf. You memang harus takwid awak. Jangan gitu main-main. Percayalah. Tak ada yang akan menolong awak dah bapak dan ibu. Yajma'ul mayyita salasun, kalian akan diikuti oleh 3 perkara. Kalian lahan. Mau dia kaya, miskin. Mau dia pejabat, rakyat biasa. Biarlah ustaz, biarlah tak ustaz. Nanti kalau nyo mati, perkara yang 3 ko pasti ada mengantarkannya. Maluhu, hartanya ikut mengantarkan. Wa ahluhu, keluarga ikut mengantarkan. Wa amaluhu, amal ibadah ikut mengantarkan. Tapi malang 1000 kali malang, amal tinggal yang 2 balik ke rumah. Keluarga pulang, harta pulang. Payung balik ke rumah payung. Tak ada payung masuk ke yang lacik je dah. Ale kasu, ale tikar yang diboli di Madinah, alas awak meninggal tu tak akan dibawa masuk dah. Dibawa pulang balik. Balik sodo, harta kenderaan awak bawa balik sodo balik. Keluarga pulang. Tak ada keluarga yang mau masuk dah.
Bini ke laki sayang. Dah do pak. Dah ada cerita sayang do. Kalau nak nengok sayang lah meninggal wak, tu masuknya lah masuk yang loloknya do awak. Tu memang sayang bini do awak do. Tapi kalau ndak kan macam tu dungto do nak do. Dan percayalah pak le. Oh, dia ayun-ayun ni wak tahu di dunia ke Apa maksudnya? Labi waktu awak mencari PT, mencari biaya, buat rumah, kredit Honda. Tapi tidak pernah terpikirkan bekal nan kan dibok mati. Meninggal esok pagi. Tidak ada seorang pun nan masuk ke dalam ngerupak. Tu dan sayang tu. Aku pikir nama lawak. Sayang ke bini ke anak. Tapi semayang nanti ke. Kau masuk haji jangan lupa. Tak kan tolong wek dah. Lah? Bapa? Alah tu. Main-main dia lah pak. Mulailah apa kan ibu-ibu lah. Quran kan dibaca. Kau Quran gua angkit sudah Allah Ta'ala ke langit. Orang tua alun dia angkit. Baca lah cobek. Isu hilang tulisan Quran dulu lah. Tabik matuai sebelah barat. Dan dipasau balik ke rumah. Dan di kantor melai ke rumah. Dan di sekolah. Kau jauh ke rumah. Nak mengaji. Matuai lah tabik sebelah mudik barat. Quran pun hilang. Bersekirah manusia mencari hafiz di dunia. Siapa yang hafiz 30 juz? Ojon ke awak, bocon ke awak. Cai hafiz, cai ustaz, cai hafiz. Ditanya, jankan 30 juz. Qul huwallah hilang di situ pak. Maka selagi ada Quran, bacalah copek. Nyok salah so, kalau sehat mata mengaji lah. Kau dibeki je tu mata, sehatkan je tu minum ubek. Lah sehat mata nak jumpa mengaji. Oncak awak butuh kalau nak mengaji lepak. Lah Allah doh lalita mo do bapak dan ibu. Mudah-mudahan apa yang namo sampaikan bermanfaat. Amin ya rabbal